Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Hamuy mikhuna wayk'urikusunchej. Kayna niwarqanki cuentasqallaykita Pedritoman niwarqanki. Ah, Pedritomanta, ¿y? Ari, ari, kunan willallasaykita, kunan chay cuentituta tukuchisunchik, mana qayna tukurqanchischuqa. Qan nisharqanki Pedritoqa mayta kusisqa k'aspista papasun apamuy nejtin apamusqa nisharqanki. Chay hina k'achita ruwakusqanta chinkachiytawan imatachus llakikurqa chanta tarikapurqachu. Pedritoqa may llakisqa kasharqa ari, ajinaqa uj día lluqsisqanku mercadoman paseaj tatanwan. Chay purishaspatajri pay hina wawasta rikusqanku phujllakushajta autituswan. Chaypi pay llakirikullanñataq ari maytaq kunan autituy nispa semanasña pasan ari. Ajinata purishaspatajri tiendapi rikhurqakapun ari autitunta. Chaypi rikhurqakapun tatanman willan, tatay haqaypi autituy kashan nispa. Tiendaman pusarquytawan chaypi rikhurquchin ari tatanman. Entonces tiendapi rikuspaqa kusikurqacha autonta rikuspaqa chanta haywapurqacha tiendamantaqa. May llakisqa kasharqa ari, manaña kutichipuyta munarqachu tiendayuqqa Pedritomanqa. Kunan kutipiqa rantikunawayki tiyan nispa nerqa Pedritomanqa. Tatanpis tiendayuqman nerqa, kay autitutaqa nuqayku ruwayku may sayk'uspa tukuy ladumanta apthapispa llant'itasmanta ruwaspa sacrificakurqayku kayta ruwaspaqa ari ajinapi phujllakusharqa tardeta hamuspa wasiman hampishaqtiyku chaypi chinkarparichin autitutaqa nispa nisharqa Pedritoq tatanqa tiendayuqman. Tiendayuqqa nisharqa Pedritotaqa rantinawaykipuni tiyan, mana qampatachu kayqa nuqaypata nispa. Manchay llakisqa kasharqa Pedritoqa. Kunanqa Pedritowan tatanwantajri mayta llakisqa qhawariytawantaq wasiman kutipunku. Chanta Pedrito wasiman kutipuspaqa imata ruwarqari. Chaymanta Pedritoqa tukuy tantakusqanta juntuchaykusqa y chanta nitaq alcanzasqataqchu. Tatantaq chanta nisqa, kay uj semanatawan tantaykuy qullqisituta waway nispa. Mana alcanzan chayqa nuqa haywasqayki nispa nisqa Pedritoman. Chaymanta tatanwan risqanku tiendaman riytawantaq rantikapun wiltamanta autitutaqa Pedroqa may kusisqa marq'itapi autituntaqa uqllaykurispa hap'ikapun autituntaqa. Chaymanta autituntaqa nin, autituy iskay kuti nuqaqta kanki nispa. Primerutaqa ruwakuyki, qhipantataq rantikuyki nispa autitunman parlaykuspa kasharqa. May kusisqa kasharqa Pedritoqa. Entonces Pedritoqa chay autituntaqa kunanqa cuidanqachari, kusisqacha apakapurqari urqukapuytawan tiendamanta. Kunan cuidanqa manaña ujtawan ajinata churanqaña, sumaq cuidanqari. Ari, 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 ay may kusisqa kasharqa Pedritoqa, cuidanqa chayqa kunanqa manaña ujtawan chinkachinqañachu, may kusisqa kashan Pedritoqa. Ay, Pedritomanta parlaspaqa yuyarichiwanki, yuyarikuni. Tata Diosninchikqa ajinata nuqanchikta ruwarqanchik primerota t'urumanta. Chaymantataq hamurqa cruzpi chakatasqa wañurqa nuqanchikrayku. Chayta yuyarikuni nuqaqa. Ay, chaytapuni niyta munarqayki. Kay Tata Diospaq qillqanpi nin, kay San Juan 15 kaq t'aqa 16 chijllaypi kay hinata nin. Diosqa chay hinatapuni kay pachapi kaq chhikata munakumusqanrayku t'ata churinta qurqa. Ajinamanta pillapis paypi creyeq mana chinkayman rinanchu, astawanqa wiñay kawsayniyuq kanqa.